Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla hăng tơlơi khăp ing, mơ̆ng dah tơlơi abih bang bruă mơi ƀuh kơ tơlơi mơthưr kơ ană ƀôn sang, mơ̆ng anih čar Việt Nam, laih dơ̆ng hăng tơlơi čar Kur. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh, ră anai kơ tơlơi rŭng răng dua boh lŏn čar Campuchia hăng Việt Nam. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh kơ tơlơi hơdră phung djuai Yuan, laih phung djuai ană ƀôn sang čar Kur, ƀu tŭ ư ôh kơ abih bang bruă ñu ngă. Anŭn tơlơi truh mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă ta kơsem lăng met wa. Tui mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, tui hăng Hun Sen, ñu dŏ mơ̆ng Yuan, laih dơ̆ng ñu mŭt tơma, mŭt mă bruă, laih dơ̆ng djru ană ƀôn sang Yuan mŭt tơma kơ čar ñu. Laih dơ̆ng dŭm tŭ, dŭm pluh thŭn laih, truh ră anai kơ̆t lĕ, kơnuk kơna Yuan djru kơ čar, kơnuk kơna kơ čar Kur, đĭ piat. Jing tŏ mơ̆ng anŭn yơh ană ƀôn sang čar Kur Yuan pia bất mãn hăng Đảng Cộng sản Việt Nam, kơnơ̆ng ñu ƀuh, kơnơ̆ng lợi dụng kơ lŏn čar čar Kur đôč, ƀu hmâo đŭ tŭ yua kơ anih lŏn čar pô phŭn ôh. Yua anŭn ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, ta ƀuh lă anai, tui hăng ñu lĕ sĭ mlia, đĭ piar, hợp tác kơ tơlơi lŏn ala, pla mơnơ̆ng mơnuă. Samơ̆ tơlơi pla mơnơ̆ng mơnuă ta ƀuh ôh kơnơ̆ng Yuan ñu plư tui ñu đôč. Ta ƀuh ră anai. Ih ƀuh ñu tui hợp tác hiư̆m pă Hoàng Anh Gia Lai. Ñu pơrai lŏn, laih dơ̆ng ñu čuh kơyâo, ñu mă kơyâo ñu sĭ. Ƀrư̆ thŭn ƀrư̆, ƀrư̆ thŭn ƀrư̆, kuih kơyâo tâo anih lŏn čar Campuchia. Yua anŭn hơnai mơnuih lŏn čar pô phŭn ƀu lŏn hiư̆m pă. Rŭng ai tăm yơh, ñu nao gŏ lŏn, ñu mă kơyâo. Tui blan tăm dih ih ƀuh laih, lăm blan 7 mơi mơdah hlâo dih. Hmâo kiểm lâm Campuchia hợp tác với Việt Nam, hiư̆m pă ană ƀôn sang čuh sang tăm yơh. Čuh sang, čuh trạm kiểm lâm anŭn. Laih dơ̆ng truh hơnai hiư̆m pă, plih khua anai, Hun Manet đĭ djă bruă, ƀu kiăng ngă mă tơngan hăng kơnuk kơna cộng sản ôh. Yua dah kơnuk kơna cộng sản lĕ kơnơ̆ng ñu lợi dụng người Campuchia đôč, lĕ lợi dụng chức quyền, lợi dụng kơ ană ƀôn sang Campuchia, lợi dụng kơ ană ƀôn sang ñu ƀuh ƀơ̆ng anai rai, mă kơyâo, čuh glai, lĕ tơtuh ană ƀôn sang ñu, nao pơ anih biên giới. Anŭn ñu tuh ană ƀôn sang kơ̆t ñu lĕ, tuh ană ƀôn sang công nhân cao su. Tui hăng ñu lĕ, samơ̆ ƀu djơ̆ tui anŭn ôh, ñu tuh kiăng di cư hlâo, tăm tŭ tăm wan hlâo yơh, tui ñu ngă. Anŭn Hun Sen, kơ mă bruă hăng čar Kur hơnai dơ̆ng ƀôn sang ñu kơ pô, mơ̆ng anai pơ anăp, hlơi hmâo thẻ xanh kah, tui dŏ mŭt tơma, hlơi mơnuih ƀu hmâo thẻ xanh lĕ ñu trục xuất pih mơnuih Việt Nam, người Việt ñu yơh. Ƀu brơi dŏ anih lŏn čar Campuchia ôh. Yua anŭn hơnai hiư̆m pă, dŭm nghìn héc ñu čuh lŏn Campuchia lĕ pla cao su. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, hmâo quyền lợi, ƀu hmâo quyền lợi. Kơnơ̆ng ñu thâo brơi ană plơi pla ñu pô sĭ mơ̆ cao su anŭn, laih pô phŭn pô lŏn, phŭn pô lŏn mơnuih Campuchia lĕ ƀu hmâo lŏn ngă. Laih dơ̆ng cao su anŭn kăn hmâo yua lơi. Ih ƀuh yơh. Anŭn hrơi anai mơi phrâo hmâo mă tơlơi pơhing. Ih ƀuh tơlơi video mơi mơdah ƀơi lăng video ƀơi tlôn anai lĕ. Yua kơ tơlơi guai. Guai anai lĕ. Guai anai guai čar Kur. Samơ̆ hiư̆m pă Việt Nam lĕ guai kơ ñu mơ̆n. Dua boh guai anai bộ đội hăng mơnuih ană ƀôn sang. Pô čŏm tăm yơh. Mơnuih čar Kur čŏm mơnuih lŏn čar mơnuih Việt Nam. Yua anŭn mơi brơi tơ ih lăng mơi phrâo mă, jing hrơi tăm brơi. Hrơi tăm brơi lĕ jing lơ 22. 23, anai lĕ jing 24. Kơ ană ƀôn sang tăm dah, abih bang tơ ih ƀuh, kơ tơlơi yit lĕ anai. Lĕ arăng lăng rup, anai ih ƀuh mĭt wa. Yơh. Anai, anai. Čăm anai. Čăm yua kơ tơlơi guai anai. Ană ƀôn sang anai ñu. Ană ƀôn sang Yuan. Ông được canh chưa? Ông được canh chưa? Ông được canh chưa? Yuan anai ƀuh mĭt wa. Hiư̆m pă kơnuk kơna Yuan hăng Campuchia anai tơdơi. Anŭn tui ta kơsem lăng tăm ñu rŭng ai tăm ñu. Campuchia lĕ hơnai ñu ƀu băng dơ̆ng kah kơ lŏn čar Việt Nam. Sơkai Hun Manet hơnai ană Campuchia djă bruă hơnai lĕ ñu băng Trung Quốc. Trung Quốc lĕ đầu tư lŏn čar ñu lu pơmă. Anŭn hơnai lĕ ñu rŭng ai tăm yơh, kơ tơlơi rŭng. Ană ƀôn sang ñu mŭt tơma, Hơnai ƀu hmâo brơi mŭt mă hlơi mơ̆ dŏ ƀôn hơđăp. Ñu hmâo thẻ xanh, hmâo mơnuih ñu yua quốc tịch Campuchia, dưi dŏ. Hlơi mơnuih di cư đôč hơnai ñu trục xuất abih, ƀu dưi dŏ lŏn čar kơ ñu đôč ôh. Anŭn ñu lĕ tơm ñu tuyên bố ƀơi anih kơnưl quốc hội, tơlơi anih Campuchia. Ñu lĕ abih bang bruă tơlơi sĭ mơnia tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng mơ̆ng đưm đă hlâo ƀu hmâo đĭ kyar ôh. Kơnơ̆ng Việt Nam thâo nao mă mơnơ̆ng mơnuă, mă kơyâo, mă pơsơi, mă mah, mă pơtâo lu mơta nao mă mơ̆ng Campuchia đôč nao sĭ. Ñu mă ñu ƀu djơ̆ ñu xây dựng kơ lŏn čar Campuchia, ñu mă anŭn xây dựng kơ lŏn čar kơ ñu pô. Ih ƀuh yơh ñu lĕ. Yua anŭn hơnai lĕ Việt Nam hơnai lĕ ñu pĭt bang ôh, ñu bang kơ Lào. Pô bang kơ Lào hiư̆m pă, Lào mơsĕ tơ ñu mơ̆n, kơ tơlơi sĭ mơnia Lào ăt tơkăn tơ ư lĕ mơ̆n kơ lŏn čar Việt Nam. Anŭn hơnai tơm brơi tơm dih anŭn ƀuh kơ ñu tố cáo Việt Nam ñu kiện cáo kơ Campuchia yua dah brơi Trung Quốc čưh tơkai ñă ñu yua đồn ling kơhan giăm anih ñu yua đảo Win. Anŭn ƀơi đảo Win anŭn lĕ abih bang bruă ñu yua kơ tơlơi ling kơhan Trung Quốc tuh tram ƀơi anŭn ñu hmâo jing bàn đạp tơ ñu ƀơi anŭn giăm đảo Phú Quốc. Mơ̆ng giăm đảo Phú Quốc hiư̆m pă lĕ. Yua kơ ñu ƀu dŏ ôh anih pơkŏn ñu dŏ giăm đảo anŭn mơ̆n. Yua anŭn hơnai Việt Nam ñu rŭng lăm yơh kơ tơlơi ƀu thâo hrơi mông ôh či pơtuh dua boh čar anai. Campuchia ta thâo laih Trung Quốc, Trung Quốc lĕ ñu ƀu ngă ôh. Dah Trung Quốc yua tơkai tơngan Yuan pia thẳng tay lĕ jing Trung Quốc soh tơlơi phiăn. Hiư̆m pă buộc Trung Quốc ñu yua mượn gió bẻ măng. Ñu đăp čăn anŭn kah ñu dưi ngă hợp tác tơlơi Campuchia, tơlơi sĭ mơnia ih thâo Campuchia hơnai, tơlơi đĭ kyar, đĭ kyar kơ Trung Quốc. Xây dựng ñu yua kơ tơlơi ngă casino, laih công ty anŭn công ty prŏng abih bang ană ƀôn sang brơi đĭ kyar hơnai lĕ Trung Quốc yơh đầu tư tơ ñu. Pơ tơ Việt Nam hơnai kơ̆t Việt Nam đầu tư kơ Trung Quốc hmâo mơ̆, ƀu hmâo. Anŭn anai Campuchia lĕ tơdah hơdip tơm Việt Nam 1000 thŭn, 2000 thŭn. Ăt ƀu hmâo kơnơ̆ng rin jai yơh. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơ čar arăng ƀuh mơ̆ hơnai tơ blan hlâo dih, blan 6, blan 5 hlâo dih ih ƀuh laih. Mơnuih Việt Nam nao lăp lĕng nao đaŏ pơlông hăng čar Campuchia. Samơ̆ mơ̆ng anŭn ñu yua ƀing ană ƀôn sang khán giả ñu yua nao kiăng kiaŏ tui. Ur jrao djă sem gru, ƀôdah djă rup Hồ Chí Minh. Ƀôdah ƀăng rôn anai lĕ hiư̆m pă. Lŏn čar Campuchia ƀu brơi mŭt ôh. Kơnơ̆ng mơnuih anai đaŏ đôč hlơi anai djă kiăng nao mŭt khâu kơ anŭn poh tơngan hŏk mơak tơm lĕ. Ƀing tơpul anai đaŏ pơlông anai lĕ khŏm nao rơkơi tơngan soh ƀu dưi djă ƀăng rôn anai. Ƀu dưi djă rup Hồ Chí Minh anai. Ƀu kiăng ôh. Ih ƀuh yơh. Ngă. Tơdah ih ƀuh ƀing ih sem lăng kơ lĕ video ƀing mơi mơdah anai ih ƀuh yơh kơ tơlơi anai. Yua anŭn tŏ mơ̆ng anŭn truh hơnai lĕ ñu lăng mơnuih Campuchia, lăng mơnuih cộng sản lĕ jing kẻ thù tơ ñu. Anŭn cộng sản Việt Nam hơnai lĕ ñu ƀu thâo nao ngă tah, ñu ƀlŏr arăng lu đơi, ñu pĭt nao tơki dơ̆ng tah. Hơnai kơnơ̆ng ñu ƀuah kơ Campuchia dơ̆ng, lĕ Campuchia yơh. Tơm ngă brơi Trung Quốc mŭt tơma, laih kiăng ngă tơ ñu. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi dua boh čar ñu rŭng răng kơ tơlơi yua guai Campuchia hăng Trung Quốc, Campuchia hăng Việt Nam anai, ƀuh yơh. Ih sem lăng mơi pĕ biă. Không phải, địa phận của Campuchia. Anŭn ih ƀuh laih mĕt wa, ană tring ƀuôn sang hăng tơlơi lĕ địa phận Campuchia lĕ abih bang dua boh čar anŭn lĕ ƀuh hăng pơtnum hlâo drơi ñu xung đột lŭk ƀơi tơlơi ƀu thâo. Anŭn mông anai mơi bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang Jrai New Free kiăng mơčih hăng tơlơi yet lê. Hmâo mơnit mông tơ ih sem lăng laih dơ̆ng tah ka ƀu găl, tah ka ƀu djơ̆ ôh rơkâo tơ ih bình luận, lĕ ih kah pha lu mơnuih brơi ƀuh thông tin kơ tơlơi pơhing phrâo grăp hrơi mông. Jrai New thưr kơ ană ƀuôn sang ta sem lăng kơ bruă rŭng răng lŏn ala. Bơni abih bang.